Selam beyler hepinize. Ekranda tuhaf bir makine görüyorsunuz. Şimdi saç kalıpçılığı ve plastik enjeksiyon kalıpçılığı ile uğraşıyorsanız bu nereden çıktı, neyin nesidir diye sorabilirsiniz ama plastik sektöründe daha çok çalışıyorsanız bunu biraz bilmekte fayda var. Bunun için paylaşıyorum bunu. Şimdi bu ekranda gördüğünüz makine rotasyon makinesi. Rotasyon makinesi ne peki? Şimdi çevrenizde gördüğünüz büyük hacimli plastikler vardır. Plastik parçalar vardır daha doğrusu. Örneklendireceğim de bunları sizlere birazdan. Vay be ne kadar büyük enjeksiyon tezgahı var ki de bu böyle bir parça basılabiliyor dediğiniz parçalar işte bu makinede yapılıyor aslında. Yani enjeksiyonda olmuyor onlar. Örneklendirmek gerekirse parklarda gördüğünüz işte kaydıraklar, salıncaklar, taktiravalli, örneklendirelim midye çiftliklerindeki büyük şamandıralar, örneklendirelim plastik paletler, balıkçı tezgahı, örneklendirelim bir plastik el arabası, plastik havuz, örneklendirelim büyük benzin depoları, arabaların dizel depoları, yakıt depoları, örneklendirelim traktörlerin üzerindeki tenteler, örneklendirelim 500 litrelik 1 tonluk, 2 tonluk, 3 ton, 5 ton, 10 tonluk su tankları. Tamam mı? Bak bu tarz plastiklerin hepsi rotasyon makinesinde imal edilir. Şimdi bunu zamanında çizmiştim ben. Nasıldı peki? Bunu çizdiğimde yanlış hatırlamıyorsam SolidWorks 2018 kullanıyordum ben. Parasolid olarak kaydettik. Bunu daha sonrasında NX'te düzenledik falan. Şimdi bu yüzden alınmış bir şekilde burada. Şimdi bu 4 metrelik bir makine. Bunun da çalışma mantığını biraz bilmeniz lazım. Güzel de bir şey aslında. Şimdi bu aşağıdaki kızakların üzerinde bakın iki ünitedir bu. Şu sağ ve sol taraf. Burada bakın düz kol vardır. Bu tarafta da altıgen kol takılıdır bunun üzerinde. Üzerine kalıpları bağlarsınız. Kalıpların içerisine toz halinde LDP yani düşük yoğunluklu LTEX koyarsınız ve normalde %2 girdiğiniz çekme payı bunun kalıplarında %3 girilir. Çünkü malzeme çok daha gevrektir. Enjeksiyon kalıpçılığı gibi bir ütüleme söz konusu yoktur bunda. Bu yüzden çekme payı birazcık fazla gelir bunlarda. Şöyle devam edelim. Kalıbın içerisine ham maddeyi döktükten sonra bakın bu hem şöyle kendi ekseni etrafında şöyle bakalım. Karşıdan baktırırsam direkt anlatacağım size. Hem şöyle bir saat yönü etrafında döner. Aynı zamanda bakın şöyle de bir saat yönü etrafında. Yani bir merkez kaç kuvveti oluşturur. Bu merkez kaç kuvveti sayesinde toz halindeki polimer malzeme kalıbın duvarlarına yapışır. Neye göre yapışır? Şimdi bunun arka tarafında bir brülör vardır arkadaşlar. Aynı zamanda da bir salyangoz vardır. Brülör doğal gazı yakar. Salyangoz da sıcak havayı bakın bu fırının içine üfler. Bu fırının içinde ısınan kalıbın duvarlarına plastik malzeme yapışır ve oralarda örülmüş olur. Yani içi boş bir plastik malzeme üretmiş olursunuz. Tamam mı? Plastik enjeksiyondaki gibi dolu dolu değildir. Bu içeride merkez kaç kuvvetiyle plastiği bakın eritip kalıp duvarlarına yapıştırır. Ardından bu geriye çıkar. Bir soğuma süreci vardır. Enjeksiyon kalıpçılığı gibi bir su gezmez. Tamamen havayla soğur. Bu havayla soğurken arkadaşlar bu sefer buradaki bakın buradaki araba içeriye girer. Pişirme işlemi yapar. Sonra bu çıktığında bu girer. Bu şekilde döngü devam eder. Burası fırın dediğimiz kısım. Burası fırının kapakları açılıyor kapanıyor. Bunlar araba arkadaşlar. Bu da işte kalıp taşıyıcı mil olmuş oluyor. Aslında çok da zor değil çalışma mantığı ama bu makina çok büyük bir makina. Yani şöyle örneklendirmek lazım bunu. Şöyle çizim unsurlar kısmında kalalım. Hatta bakın şuradan şuraya atıyorum işte makinenin altına. Ne kadarmış burası? Bakın 5405 milimetreymiş. Yani 5,5 metre bir yüksekliği olan efendime söyleyeyim uzunluğunu da hesaplayın 12-15 metre falan uzunluğa gidiyor. Bu orta halli bir rotasyon makinesi. Bunun kalıpçılığı da birazcık farklı. Hem kolay hem zor. Bunları da anlatacağım vakit bulursam plastik enjeksiyondan ve saç metalden. En azından görmeniz sizler için iyi olur. En azından bir de plastik enjeksiyon kalıpçılığı anlatırken bu işler rotasyonda oluyor dediğimde takip eden kişilerin aklında birazcık bir şeyler canlanır. Rotasyon makinesi budur arkadaşlar. Böyle kocaman aslında gördüğünüzde birazcık sizi şaşırtacak devasa büyüklükte bir makinedir. Hakkında da daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Bu kadar. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa da yorumda yazarsanız bildiğim kadarıyla da sizlere cevaplarım. İyi günler.